llys y tadau'n dywedyd am gyflwr trienus gwlad llun. Prin rydoedd yn drol at wasanaeth na cherbyd I gario un dyn. Os angen na fyddai ar rywun I fyned I farchnad y dre. Rhoi'r ffond drwy y pac ar ei ysgwydd a cherdded y daith am na ef. Y ffyrdd oedd o gyflwr difrifol yn bydew a hynod o gul. Ni fedrai fawr ddim fynedrwy ddynt, ond pobl ac ambell I fil. Roedd milod pryd hyn yn lluosog, nenwedig yn ardal yr hos. A'r rhaini i'w gweld yn flinedig, dan feichiau o fore hyd nos. Yr ydoedd yn hynod anhwylus I bawb wneith i'r masnach yn llun. Oherwydd y diffyg trafnidiaeth a cholled oedd hyn I bob dyn. Dim yma I gludo llythyra, ond dynion a bag ar ei cefn. A cherdded milltiroedd i'w danfon, ac yn ôl roedd rhaid myned drachefn. Hen ŵr oedd yn byw yn y tocio, a brynodd ddau asyn rhyw bryd. A throl fechan hwylus bwrcasodd I symud yn wyddau draws byd. Rôl hyn cafodd geffyl a cherbyd, yn awr dyma gyfle I ddyn. Trafnidiaeth yn dechrau ymagor, mae'r wawr wedi torri yn llun. Cymaint y gyrru oedd yma, caid cwynion rôl cwynion o hyd, fod ceffil'n rhy ara I deithio yng ngwyneb cyflymder a y byd. Daeth bechgyn y tocio fel dewrion I radwy I leddfu bob cwyn, a modur mawr helaeth bwrcaswyd I gludo trafeilwyr mor fwyn. Ceir modur I unrhyw gyfeiriad, rhydlios tudwyliog ar sarn, drwy edern a nefyn bodian, a hefyd dros lethrau y garn, o daro dros fynydd mynytho, Llanengan a drwy Abersoch, cyrhaeddant I orsaf Pwllheli, bob bore ar ganiad y gloch.